Hai guys, hai teman-temanku semua, salam sayang dari saya. Apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema bacaan hari ini saya akan membahaskan firasat ini mencengkam hatinya ke kamu. Teman-teman, di topik bacaan hari ini kita akan cuba mengupas firasat apakah yang didapatkan oleh seseorang yang kamu cintai tentang kamu sehingga benar-benar mencengkam hatinya untuk bertindak. Baiklah, tanpa melengahkan waktu, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya terapkan bahawa general reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang dan kebijaksanaan kamu amat diperlukan bagi membedakan apa yang baik dan apa yang tidak. Okey guys, seperti biasa ya, kita akan cuba tarik energi seseorang ini dan kita akan cuba lihatkan siapakah dia yang kini siap untuk bertindak berlandaskan firasat yang cukup mencengkam hatinya ke kamu detik ini. Kita cuba perhatikan ya, siapakah orang ini? Siapakah seseorang ini yang sedang mendapatkan firasat yang cukup mencengkam hatinya ke dirimu detik ini? Siapakah orang ini? Siapakah seseorang ini yang kini siap untuk bertindak berlandaskan firasat yang cukup mencengkam hatinya ke kamu detik ini? Okey teman-teman, kartu pertama ya, Two of Rings. Seseorang yang sangat sukar untuk mengimbangi waktunya dengan kamu. Dia merasakan dia jarang menghabiskan waktu ya bertemu dengan kamu, curhat dengan kamu, berbual dengan kamu, kerana saya merasakan orang ini sedang cuba mengimbangi waktunya. Dia mungkin seorang yang cukup sibuk bekerja, seseorang yang sangat fokus ke arah pekerjaan. Maka waktu yang diluangkan bersama dengan kamu itu ini lebih ke arah komunikasi ketimbang pertemuan. Dan saya merasakan dia perlu benar-benar mengimbangi waktu itu. Nah, kehadiran kartu ini juga mengindikasikan sebahagian daripada mereka ini ya sudah jarang bertemu dengan kamu. Ya, mungkin jarang bertemu, hanya sebatas komunikasi. Mungkin ada yang tidak pernah bertemu ya. Mungkin kerana orang ini tidak pernah benar-benar meluangkan waktu untuk kamu. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Orangnya cukup sibuk, sangat fokus ke arah pekerjaan ya. Okey, di sini ada Four of Roses. Saya menangkap energi seseorang yang cukup stabil, teman-teman. Sudah pasti ya, seseorang yang menghabiskan waktu dan tenaganya dengan bekerja pasti mempunyai kestabilan dari segi keuangan. Beberapa di antara dia ini cukup mapan, mungkin mempunyai sebuah rumah yang cukup besar, mempunyai kereta-kereta yang mewah, dan keuangan itu tidak menjadi hal ya menurut si dia. Dan orang ini seseorang yang benar-benar ingin mengekalkan kestabilan ini. Orang yang sangat stabil baik daripada kondisi keuangan dan juga keluarganya. Seperti itu ya. Saya juga menangkap seseorang yang sangat stabil dari segi perasaan. Tetapi ketika dikaitkan dengan kamu, teman-teman ya, saya merasakan hubungan ini banyak jatuh bangunnya. Kita akan lihat lagi siapakah dia ya. Di sini ada Queen of Rings. Orangnya sangat memfokuskan ke arah pekerjaan dan urusan domestik. Orang yang sangat menyayangi keluarganya dan akan mendahulukan orang-orang yang dia sayangi ketimbang dirinya sendiri. Orangnya cukup faithful, sangat loyal dan dia juga merupakan seorang yang dermawan. Sering ya mengeluarkan uang untuk membantu. Orangnya cukup dermawan sekali, tidak akan berkira dengan kamu. Orang yang benar-benar boleh kamu andalkan. Orang ini bertanggungjawab, sangat rajin bekerja. Orang ini juga suka merawat, teman-teman ya. Sering memberikan perhatian yang khusus kepada diri kamu, membuatkan kamu begitu senang dengan dirinya. Orangnya cukup penyayang. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Seseorang yang sedang mendapatkan firasat yang cukup mencengkam ini. Wow, di sini ada Four of Flutes. Saya menangkap seseorang yang mungkin ya banyak mendiamkan diri atau sedang menarik diri dari kamu. Sama ada kerana dia kelelahan dengan pekerjaannya, jadualnya yang terlalu sibuk, atau ada sesuatu yang perlu dia perbaiki, sesuatu yang dia renungkan tentang kondisi hubungan ini.
Dia seolah-olah menarik diri untuk mempertimbangkan kembali apa yang perlu dia perbaiki, ataupun dia mungkin ada sedikit energi yang mengindikasikan dia dapat merasakan mungkin sama ada kamu atau dia yang mulai bosan dengan koneksi ini. Tetapi yang pasti teman-teman ada sesuatu yang membuatkan dia seperti kurang yakin dan sedang cuba berfikir, apakah dia patut memberikan kamu perhatian yang lebih, ataupun dia patut putting all this on hold. Sesuatu yang dia pertimbangkan apakah dia patut maju ataupun mundur, seperti itu Kita akan lihat lagi. Yang pasti teman-teman, dia sedang memikirkan kondisi hubungan ini detik ini. Mungkin ada beberapa di antara dia yang sudah lama tidak mengabari kamu, atau tidak bertemu dan atau banyak mendiamkan diri. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Saya menangkap ada sesuatu yang sedang berjalan dalam hidupnya yang membuatkan dia seperti kurang puas hati dengan kondisi hidupnya detik ini. Okey, di sini ada challenge winner ataupun Six of Roses. Orang ini orang yang ingin mencapai target, teman-teman. Dia seorang yang benar-benar ingin berjaya dan dia tidak mahu ada hubungan yang seperti menghambat pergerakan dia kepada target ini Saya menangkap beberapa di antara dia ini dikenali oleh ramai orang, seorang yang cukup popular, mungkin banyak ataupun ramai pengikutnya. Dia orang yang perlukan dukungan, orang yang cukup bersemangat sekali, dan beberapa di antara dia ini benar-benar berhasil dalam hidup dijadikan panutan dan orang lain benar-benar menghormati dirinya. Mungkin kedudukan si dia ini mungkin orangnya berstatus begitu, mempunyai kedudukan yang baik. Tetapi entah mengapa walaupun cukup berjaya di sini kelihatan dengan begitu jelas dia sedang menarik diri, mendiamkan kamu. Dan pada waktu yang sama yang peliknya ketika dia melakukan ini dia turut merasakan seperti hilang dukungan kamu. Nah, ini yang sedang dia pikirkan, sesuatu yang dia renungkan, seolah-olah dia mungkin memiliki segala kemewahan, memiliki segala-galanya, tetapi seolah-olah kehilangan dukungan kamu ini menjadi sebuah peristiwa yang benar-benar menyedarkan dia. Kita akan lihat lagi siapakah orang ini The Lovers. Kamu dengan orang ini mempunyai ketertarikan yang begitu ketara. Benar-benar tertarik dengan satu sama lainnya dan seolah-olah bergilir-gilir ingin merawat satu sama lainnya. Dia ingin berikan perhatian kepada kamu, kamu juga ingin berikan perhatian kepada si dia. Tetapi entah mengapa dalam hubungan ini terlihat seperti ada pilihan. Sesuatu yang membuatkan kamu dan dia seperti menimbang-nimbang apa yang benar-benar perlu dilakukan di sini. Maka ini menjelaskan mengapakah ada sikap yang seperti menarik diri sedang mendiamkan. Kita perlu melihatkan dengan lebih dalam lagi teman-teman Firasat apakah yang sedang men-trigger si dia tentang kamu sehingga benar-benar mencengkam hatinya. Firasat apakah yang sedang men-trigger si dia tentang kamu sehingga benar-benar mencengkam hatinya. Nine of Roses. Meeting parents. Saya tidak tahu, tapi saya menangkap energi yang berbeza daripada kartu ini seolah-olah beberapa di antara dia, teman-teman, mungkin kamu menyarankan agar kamu ini diperkenalkan ke keluarganya, tetapi dia tidak pernah seperti benar-benar making the time mengambil waktu yang untuk diluang untuk bawa kamu pulang, berkunjung ke keluarganya, diperkenalkan kepada orang tuanya. Nah, mungkin ada energi seperti itu. Tetapi firasat yang mencengkam hatinya detik ini mungkin kerana isu-isu seperti ini, dia merasakan kamu mulai seperti membina batasan, menarik diri. Nah, walaupun kamu tidak sepenuhnya melupakan dia, kamu masih mengharapkan suatu hari nanti dia akan meluangkan waktu, benar-benar bersikap serius, membawa kamu pulang ke rumah, diperkenalkan dengan orang tuanya. Tetapi ketika dia masih tidak melakukan ini atas alasan-alasan yang tertentu ini membuatkan kamu seperti mulai membatasi diri, malas untuk melayan dirinya. Mungkin ketika dia menghubungi kamu, kamu juga seperti menjaga jarak, tidak membalas textingannya atau membiarkan dia sahaja. Ada sisi pengabaian di sini yang dia rasakan.
Dia turut merasakan apakah pada waktu yang sama ketika dia menolak menunda-nunda untuk memperkenalkan kamu kepada keluarganya, apakah kamu menghadirkan orang lain, mulai berkenalan dengan orang lain. Nah, banyak yang berjalan di pikiran si dia sehingga ini membuatkan dia memiliki pemikiran yang cukup rumit pikiran-pikiran yang negatif tentang kamu. Semakin berfikir, ini semakin mencengkam hatinya. Nah, dia mulai berfikir, apakah kerana dia tidak benar-benar membawa kamu pulang atau kamu refuse untuk memperkenalkan dia kepada keluarga kamu. Nah, ini kemudiannya menjadi sebuah isu. Saya menangkap sesuatu yang harus diperkenalkan ke keluarga masing-masing sehingga membuatkan dia benar-benar merasakan kamu mungkin jikalau dia tidak meluangkan waktu untuk membawa kamu pulang ke rumah, membuatkan kamu mulai menarik diri, mengabaikan dirinya, tidak lagi seperti dulu, sehingga firasat yang dia dapatkan ini ini berkaitan dengan memperkenalkan kamu kepada keluarganya atau kamu memperkenalkan dia kepada keluarga kamu yang kemudiannya menjadi sebuah isu. Di sini dia dapat merasakan kamu tetap bertahan, tetapi kamu seperti sudah malas untuk melayan dirinya. Nah, firasat seperti ini benar-benar mengganggu dan mencengkam hatinya dan dia memikirkan apakah patut dia meluangkan waktu yang quality time untuk benar-benar bersikap serius membawa kamu pulang ke rumah memperkenalkan kamu kepada orang tuanya, keluarganya dan sebagainya. Kita lihat lagi teman-teman, seperti apakah pula energi kamu ke dia detik ini. Ketika dia benar-benar tidak meluangkan waktu, apa yang terjadi dengan kamu? Mungkin ada juga yang sebatas berkomunikasi di social media sehingga sekarang tidak menunjukkan sikap serius, benar-benar serius untuk berkomitmen atau membawa kamu berkenalan dengan keluarganya. Kita lihatkan energi kamu, bagaimanakah kamu menanggapi semua ini. Okey teman-teman, di sini ada Seven of Flutes. Saya menangkap kamu mulai merasakan orang ini seperti mahu menang sendiri, dan kamu mulai ingin memutuskan koneksi ini. Nah, di sini jelas terlihat seseorang yang memegang gunting untuk memutuskan koneksi ini. Sama ada sudah diputuskan, guntingnya masih di sini Guntingnya begitu tajam teman-teman bersinar-sinar. Saya merasakan dia sudah dapat merasakan yang kamu mulai benar-benar sama ada sudah memutuskan dan kamu sudah berganjak pergi. Kamu tidak mahu lagi to reconsider untuk mempertimbangkan kembali hubungan kalian ini. Kamu mungkin mulai bosan dengan sikapnya yang tidak serius dan memutuskan untuk berganjak pergi. Nah, perubahan seperti ini sudah dapat dia rasakan melalui firasatnya. Dan dia merasakan jikalau dia tidak spend quality time dengan kamu, benar-benar bersikap berkomitmen, serius ke arah hubungan ini, it's a goodbye. Salam yang terakhir. Nah, ini sebuah firasat yang dia dapat rasakan. Pada waktu yang sama, dia juga can't help it dia merasakan ketika kamu memutuskan untuk pergi, kamu mungkin menghadirkan orang lain, mulai berkenalan dengan lawan jenis yang lain, menghadirkan pilihan yang lain. Maka ini membuatkan dia begitu bingung. Ada pilihan lain, dia tidak lagi penting di dalam hati kamu, sehingga kamu mengambil tindakan untuk memutuskan. Nah, ini firasat yang cukup mencengkam hatinya detik ini. Kita akan lihat lagi bottom of the deck. Wow, Ten of Flutes. Di sini teman-teman ada proposal. Mungkin ada lamaran yang tertunda. Lamaran ini kemudiannya kamu putuskan, kamu mengambil sikap yang tidak mahu lagi melanjutkan pernikahan ini atau kamu memutuskan untuk menarik diri. Ada salah satu, saya tidak tahu dari pihak kamu atau dia, ada sebuah lamaran pernikahan yang sudah direncanakan. It has gone this far, teman-teman merencanakan sebuah pernikahan, benar-benar kamu dengan dia mungkin sudah melihatkan kepada baju pengantin, apa yang perlu direncanakan things that you guys have to arrange together. Tetapi ketika sudah sampai ke tahap ini tidak berlaku. Nah, ini membuatkan kamu benar-benar marah, lantas memutuskan untuk pergi. Kamu seolah-olah orang ini tidak mengambil sikap yang serius ke arah kamu. Nah, ini mungkin juga ketika ini tidak terlaksana. Ini juga mungkin merupakan firasat yang cukup mencengkam hatinya. Energi lain yang saya tarik daripada Ten of Flutes ini, teman-teman, ini bukan sebatas melihatkan kepada gambar di kartu ini Saya juga merasakan beberapa di antara dia tidak benar-benar fulfill the promise
Apa yang dia janjikan tidak dia lakukan, kemudiannya dia pulang ke rumah. Sama ada pulang ke pangkuan pasangan sahnya, keluarganya, ibu atau orang tuanya, dan tidak mengambil sikap serius ke arah kamu. Ini yang membuatkan kamu memutuskan. Something got to do berkaitan dengan keluarga yang dia utamakan. Okey guys, kita akan lihat dengan lebih lanjut lagi ya ke arah pembacaan kali ini. Firasat apakah yang sedang dia dapatkan tentang kamu sehingga benar-benar mencengkam hatinya? Selain daripada apa yang saya bacakan tadi ya, kita cuba lihatkan. Firasat lainnya yang dia dapatkan yang benar-benar mencengkam hatinya detik ini. Firasat lain apakah yang sedang dia dapatkan tentang kamu yang benar-benar membuatkan dia ya merasa cengkaman di hatinya. Okey, di sini ada surrender, cleanse, energy. Saya menangkap dia mendapatkan firasat yang kuat ya, yang beberapa di antara kamu di sini sedang mengamuk, frustasi, marah, benar-benar sudah tidak mahu lagi menghiraukan dirinya. Kamu berpasrah dan kamu ingin menyingkirkan energi-energi negatif kerana beberapa di antara kamu di sini mungkin menjalankan hubungan yang cukup toksik dengan orang ini. Sesuatu yang berputar-putar di sana sahaja, tidak ada perubahan. Dia mungkin menjanjikan kamu kata-kata yang manis tetapi tidak dia laksanakan. Orang ini tidak banyak bergerak dalam hubungan kalian sehingga membuatkan kamu benar-benar ya ada energi frustasi, kemarahan dan bertindak untuk memutuskan. Kamu mulai merasakan apakah dia ini ya seorang yang cukup toksik, seorang narsistik yang harus kamu putuskan. Kerana perputaran energi hubungan kalian itu berada di situ-situ sahaja sehingga membuatkan kamu benar-benar surrender and give up ya, mulai berputus asa. Di sini bukan saja kemarahan dan frustasi. Kamu juga turut merasakan begitu sakit. Banyak yang dia lakukan sehingga kamu perlu menangis ya, mengalirkan air matamu dengan begitu banyak. Orang ini banyak membuatkan kamu merasakan kesakitan, kehampaan, kekecewaan sehingga beberapa di antara kamu atau sebahagian besar dari kamu di sini diperlakukan sehingga menangis-nangis. Banyak kesakitan yang kamu tidak sanggup lagi untuk teruskan ya hubungan yang seperti ini. Mengapakah kamu mulai mempertikaikan? Mengapakah kamu diperlakukan seperti ini? Kamu mulai mendapatkan kesedaran ya untuk mengimbangi segala sesuatu. Nah, di sini teman-teman, ketika kamu mendapatkan kesedaran untuk mengimbangi segala sesuatu, kamu mulai putus dan mulai reject. No longer want this person. Kamu merasakan biarkanlah dia. Apa yang ingin dia lakukan tidak banyak sudah kamu perjuangkan, tetapi yang kamu dapatkan hanyalah tangisan air mata. Apa yang dia lakukan untuk kamu? Dia tidak bertindak untuk meluangkan waktu, tidak mengambil sikap yang serius untuk benar-benar perkenalkan kamu kepada keluarganya seperti mana kamu lakukan di pihak kamu. Kamu mungkin sudah perkenalkan dia kepada keluarga kamu tetapi tidak sebaliknya. Dia tidak melakukan perkara yang sama. Di sini kamu yang merasakan ya, cenderung kamu merawat si dia tetapi hujung-hujungnya dia seperti bertindak not sure. Orang ini memberikan pemikiran yang seperti sedikit fickle-minded, berubah-ubah. Ketika kamu merasakan dia memberikan kamu kepastian, kemudiannya last minute, dia akan bertindak impulsif dan merubah pikirannya. Padahal orangnya bukan seperti ini. Ada kalanya dia mahu menang sendiri, terlalu ego, tidak mendengarkan kata-kata kamu dan ingin menang sendiri. Dan ini sangat menyakitkan kamu. Ketika kamu merasakan sudah tidak ada cara ya untuk berbincang dengan dia, lebih baik kamu menarik diri. Nah, ini yang terjadi. Ketika kamu melakukan ini, mulai mereject dirinya, perlahan-lahan berundur, dia dapat merasakan firasat ini yang benar-benar mencengkam hatinya. Nah, mengapakah firasat ini mencengkam hatinya? Kerana dia seorang yang ego, mahu menang sendiri. Dia tidak akan menerima hakikat yang kamu mulai menarik diri. Dia tidak mahu menerima kekalahan ini kerana orangnya ingin menang sendiri. Hal-hal yang lain teman-teman ya, dia mulai merasakan kamu mulai memberikan terlalu banyak space. Kamu tidak lagi berkabar seperti dulu, mencari tahu seperti dulu, menitik beratkan dirinya dalam hidup kamu dan kamu mulai memberikan pelbagai alasan untuk tidak menghiraukan dirinya.
Terlalu banyak empty space di antara kalian. Dia mulai merasakan kamu yang mulai mendingin, banyak tempat kosong teman-teman. Di antara kamu dengan dia ini seperti sudah berenggang dan ada tempat kosong ya yang terlihat dengan jelas di antara kalian. Dan kini dia mulai merasakan kekosongan itu ketika kamu tidak lagi merawat dirinya. Sebenarnya dari awal dia tidak pernah memberikan kamu ya, dia ini gambaran seorang yang seperti itu. Orang yang mementingkan dirinya, tetapi keegoan dia yang mahu menang sendiri, kedegilan si dia ini benar-benar membuatkan kamu patah hati. Nah, di sini mungkin ada yang berencana untuk bernikah, bertunang ya. Tetapi janji hanyalah janji. Kamu lihat sendiri daripada gambar di kartu ini ya. Ada yang melaksanakan pernikahan, pertunangan ya, tetapi tidak terjadi. Okey teman-teman, kita lihatkan lagi ya. Berlandaskan firasat yang mencengkam ini. Setelah dia menyedari ya, kamu sudah sakit, tidak tahan lagi dan ingin memutuskan pergi. Apakah yang akan dia lakukan? Dengan segera berlandaskan firasat yang cukup mencengkam di hatinya ini. Orang ini sebenarnya teman-teman ya, dia agak selfish. Dia cuma ingin menang sendiri dan tidak benar-benar merasakan kesakitan kamu. Dia mungkin bertindak kerana egonya. Tidak mahu kalah ya. Tidak mahu kalah, tidak mahu terlihat lemah. Saya menangkap energi yang seperti itu. Maka ini yang membuatkan kamu mulai ingin mereject dirinya. Ketika dia menyedari ini, apakah yang akan dia lakukan dengan segera? Berlandaskan firasat yang mencengkam hatinya ini. Kamu mulai menyingkir segala energi negatif yang dia berikan kepada kamu. Kerana menurut kamu ya, ini tidak memberikan kamu sebarang kebaikan. Wow, di sini teman-teman ada Four of Rings ya. Dia mulai merasakan insecure. Mulai merasakan semakin kehilangan kamu, semakin tergila-gilakan kamu, semakin posesif ya, dan ingin mengikat kamu. Nah, orang ini ingin menang sendiri. Jikalau tidak dapat memiliki kamu sekalipun, dia tidak akan benarkan kamu pergi. Maka ketika sudah menyedari kamu benar-benar berani ya, dan ada keyakinan untuk memutuskan, padahal dari awal lagi dia begitu yakin kamu tidak akan ke mana-mana. Tetapi setelah kamu memperlihatkan sisi kekuatan kamu dengan memutuskan pergi, nah kini apa yang jadi? Dia galau sendiri, mulai merasakan kehilangan, mulai bertindak bersikap posesif dan tidak mahu kehilangan kamu. Mulai ada perasaan insecurity daripada dirinya yang ingin mengikat kamu. Wow, teman-teman, to be continued ya. Ini tidak akan berakhir di sini saja menurut si dia. Apa yang akan terjadi teman-teman ya, menurut dia ini hanyalah sementara waktu. Digantungkan sahaja. Apapun yang kamu lakukan kepada dia, menurut dia ini hanyalah sementara waktu. Dia akan pastikan kembali mengejar kamu. Kisah kamu dengan dia di sini tidak berakhir. Walaupun kamu ingin menyingkirkan energi-energi yang negatif ini, kamu mungkin surrender, tidak mahu lagi melanjutkan hubungan ini, tetapi dia akan mencari cara untuk mengikat kamu. Ini yang dia lakukan ya, dia akan pastikan dia tidak kehilangan kamu. Kita lihat lagi apa yang akan dia lakukan segera berlandaskan firasat yang cukup mencengkam ini. Wow, the midhead teman-teman. Ini lucu banget ya, Knight of Mirrors. Saya menangkap energi dia yang juga ya, kini mulai memperjuangkan kamu kembali. Dia akan menggunakan pelbagai cara untuk meyakinkan kamu melalui komunikasi. Kamu tahu teman-teman, mungkin dia sudah memulakan ini. Tetapi ketika kalian berkomunikasi, saya menangkap ada energi pertengkaran. Kamu yang udah malas melayan sikapnya dan dia pula cuba meyakinkan kamu. Nah, di sini teman-teman, berkali-kali ya, kerana insecurity-nya si dia akan perjuangkan kamu mati-matian. Dia akan cuba meyakinkan kamu lagi, akan pandai menggunakan tutur bicara yang cukup bijak untuk meyakinkan kamu lagi. Di sini teman-teman, orang ini akan bertindak cukup impulsif, terburu-buru dan tergesa-gesa ya, untuk mendapatkan kamu lagi. Dia akan datang memperjuangkan kamu dan akan diawali dengan sebuah komunikasi yang cukup tajam. Di sini teman-teman ada kartu The Fence ya. Wow. Saya menangkap bersebelahan dengan The Knight of Mirrors ini teman-teman. Saya menangkap energi dia yang akan bermati-matian untuk memastikan kamu tidak pergi memutuskan koneksi ini. This is not the end. Dia tidak mahu
menerima hakikat ini bahawa segala sesuatu di antara kamu dan dia sudah berakhir. Kerana ini sangat menyakitkan hatinya, membuatkan dia merasa kalah ya ketika berdealing dengan kamu. Saya menangkap dia masih ingin menghubungi kamu dan ingin memastikan kalian akan terkoneksi kembali. Walaupun ya di pihak kamu ini sudah berakhir, kamu sudah putuskan, tetapi menurut si dia, this is just the beginning. Dia akan pastikan menghubungi kamu lagi jikalau dia perlu menggunakan kata-kata yang agak kasar ya, kekerasan contohnya. Kerana dia mungkin seorang yang narsistik teman-teman ya, dia akan melakukan itu. Ingin memastikan yang ini tidak berakhir. Kita akan lihat lagi ya, dia akan lakukan ini dengan segera. Wow, kamu lihat benar ya apa yang saya katakan tadi? Ada kompetisi teman-teman. 5 of Roses. Jikalau dia perlu pasang badan, berjuang bermati-matian, dia akan melakukan ini untuk mengimbangi kembali hubungan kalian. Dia menyalahkan dirinya. Dia tahu segala sesuatu ini berlaku kerana dia tidak benar-benar mengupayakan ya, berusaha ke arah hubungan kalian. Dia sudah mengecewakan kamu. Dia sedar itu. Dia sedar kamu memutuskan kerana dia sudah mengecewakan kamu. Nah, kini dia ingin pasang badan, meyakinkan kamu lagi. Hubungan ini sebenarnya tidak mudah, teman-teman. Banyak yang perlu dia pertimbangkan. Kerana saya menarik ada energi entah dari kamu atau dia, sesuatu yang tidak selesai. Mungkin dengan pasangan sah atau orang masa lalunya. Maka ini yang menimbulkan ya, kekecewaan di hubungan kalian. Dia perlu pasang badan dan pastikan yang kamu dengan dia akan terkoneksi kembali. Orang ini sudah menganggap kamu dunianya si dia. Maka dia tidak mahu kehilangan kamu begitu sahaja ya. Tetapi ada kata-kata dan juga tindak tanduk si dia ini yang benar-benar ya mengecewakan kamu. Di sini apakah yang akan dia lakukan lagi? Wow, di sini akan ada keputusan yang diambil. Saya tidak tahu di sini teman-teman. Setelah kamu mereject si dia ini ya, apakah hujung-hujungnya nanti walaupun dia sedar kamu memutuskan ya, sama ada dia terpaksa pergi kerana kamu akan menghalau dirinya, atau di pihaknya ada sesuatu yang dia putuskan di sini. Sama ada dia putuskan kamu atau dia putuskan orang lain ini ya, sama ada pasangannya, keluarganya, ada sesuatu yang membuatkan dia begitu terbebani. Tanggungjawab yang cukup besar ya, sesuatu yang perlu dia putuskan. Sama ada packing his bag going ya, ke arah pasangannya atau pergi meninggalkan kamu. Saya tidak tahu sama ada kamu menghalau orang ini, dia terpaksa pergi, ataupun ada sebuah keputusan yang perlu dia ambil, meninggalkan orang masa lalunya, pasangannya untuk kembali kepada kamu. Ini keputusan yang cukup menyakitkan ya, dan akan menimbulkan pertengkaran yang cukup hebat. Saya tidak tahu teman-teman, sama ada kamu yang mereject si dia, kerana beban ini dan tanggungjawab ini cukup besar. Ini melibatkan keluarga ya, ini melibatkan maruahnya. Maka saya tidak tahu, sama ada dia perlu ya, mengambil keputusan segera meninggalkan orang masa lalunya, pasangannya, atau dia mungkin dihalau oleh kamu. Saya tidak tahu kerana ada kartu rejection di sini. Firasat ini sudah dia dapatkan. Maka ini yang mencengkam hatinya. Dia merasakan benar-benar ya, kekecewaan yang dia berikan kepada kamu, menghasilkan ya, hasil yang seperti ini. Nah, kamu lihat ya, bottom of the deck-nya ada 5 of Flutes. Sorry, I am the worst. Memang dia salahkan dirinya. Perkataan ini tidak akan saya bacakan ya. Ini perkataan yang agak kurang menyenangkan ya. Tidak sepatutnya berada di YouTube. Tetapi daripada sorry, I am the worst, dia mengungkapkan, dia benar-benar menghampakan kamu, benar-benar mengecewakan kamu. Maka ini jelas mengapa ya, dia mendapatkan firasat yang cukup mencengkam hatinya. Kerana beberapa di antara kamu bukan sahaja sekadar ya memutuskan si dia, tetapi juga ada sumpah seranahnya. Maksud saya begini teman-teman, kamu benar-benar kecewa dengan perilaku si dia. Banyak yang kamu berikan, tetapi kehampaan yang dia berikan kepada kamu. Ada yang memutuskan koneksi, tidak jadi bernikah, benar-benar memutuskan kamu ya, menghampakan kamu, mengecewakan kamu the last minute. Maka dia menyadari, sorry, maafkan saya, I am the worst. Dia memang orang yang paling ya, the worst, orang yang paling tidak baik di dalam hidup kamu. Benar-benar mengecewakan kamu. Zodiak terkuat yang terlihat di sini teman-teman ya, sepertinya adalah Capricorn, Virgo,
Capricorn mendominasi bacaan hari ini ya, dan juga ada Pisces yang juga cukup kuat. Zodiak yang lain terlihat ya teman-teman, Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius. Lebih ke arah Aquarius dan Gemini teman-teman ya. Aries, Leo, Sagittarius, lebih ke arah Leo. Pisces, Cancer, Scorpio, ketiga-tiganya. Semua zodiak ada teman-teman, ini merupakan energi sahaja. Saya tidak tahu ya, daripada barisan kedua ini, berlandaskan firasat yang cukup mencengkam hatinya ini ya, saya menangkap dia ini yang tidak mahu kalah. Perkara ini akan dia teruskan. Dia akan terus mengejar kamu, akan terus menghantui hidup kamu. Walaupun mungkin akan ada pertengkaran, pertelingkahan, tetapi dia seperti tidak sanggup lagi untuk memendam apa yang dia rasakan. Segala ketidakpuasan hatinya, sesuatu yang dia pilih ya, dia akan menunjukkan ini melalui perilakunya. Akan ada pertelingkahan, mungkin juga akan ada persaingan ke depannya nanti, jikalau di pihak kamu ya mungkin sudah menghadirkan orang yang baru. Orang ini seperti degil tidak mahu bertindak pergi. Walaupun mungkin kamu menghalau ya, kamu tidak mahu lagi, no longer welcome this person, tetapi dia akan pasang badan dan akan menyusahkan hidup kamu ke depannya nanti. Saya menangkap ya, bayang-bayangan orang ini akan tetap menghantui kamu. Kalian akan terhubung lagi ya, dan dia akan mengutarakan kata-kata yang sama ada meyakinkan atau kata-kata yang agak kasar untuk membuatkan kamu sedar yang dia masih membutuhkan kamu. Nah, ini yang terjadi berlandaskan firasat yang mencengkam hatinya ini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan perubahan apakah yang akan dia lakukan ke depannya bagi memperbaiki situasi hubungan kalian. Kerana apa yang dapat saya lihatkan di sini ya, things are not looking better. Things are looking ugly ya. Maka dia menyalahkan dirinya. Dia menyedari teman-teman ya, dia bukanlah orang yang terbaik untuk kamu. Tetapi entah mengapa masih ingin ya menghantui hidup kamu terus-terusan. Nah, ini mungkin kerana banyak yang kamu berikan kepada dia. Dukungan kamu, pemberian kamu. Maka dia sedar dia tidak dapatkan ini dari orang lain. Maka terus-terusan ingin menghantui hidup kamu. Kamu masih lagi dibayangi oleh orang-orang ini. Orang ini ya, walaupun kamu mungkin ingin menghindari, ingin memutuskan, tetapi kerana dia masih lagi membayang-bayangkan kamu ya, maka saya dapat merasakan orang ini masih lagi ingin menghantui hidup kamu ke depannya nanti. Wow, teman-teman, engagement. Bagi kamu hubungan yang perlu diperjuangkan. Memungkinkan, tetapi perlu pasang badan untuk diperjuangkan. Perlu mengatasi segala hambatan yang ada. Akan ada pertunangan ya di antara kalian. Saya menangkap energi jodoh yang lambat ya. Mungkin berkali-kali merencana tetapi gagal, tetapi ujung-ujungnya nanti akan kembali bersatu. Ini sesuatu yang tidak kamu duga. Berlandaskan firasat yang mencengkam hatinya ini, dia akan melaksanakan ini. Orang ini seperti doesn't mind ya, jikalau dia perlu bernikah berkali-kali, bertunang berkali-kali, asalkan dia menjumpai apa yang dia inginkan. Saya tidak tahu ini energi siapa ya, tetapi bagi hubungan yang memungkinkan atau kembali bernikah, sesuatu yang tidak berhasil di awal ya, ini mungkin sesuatu yang this person doesn't mind untuk mungkinnya memutuskan apa yang dia putuskan dengan pasangannya, orang masa lalunya, untuk kembali bersatu dengan kamu. Kita lihat lagi ya. Wow. Kerana menurut si dia, ini pantas diperjuangkan kerana hujung-hujungnya dia merasakan kamu adalah soulmate, true love-nya si dia. Maka jikalau ini memakan waktu, perlu menghadapi pelbagai rintangan dan hambatan, tetap akan dia laksanakan. Dan dia sedar sesuatu yang indah itu memang perlu diperjuangkan. Teman-teman di sini ya, keadaan sekarang ini saya lihat teman-teman ya, kalian sedang berjauhan dengan satu sama lainnya. Masih memikirkan satu sama lainnya, tetapi separation ini hanya menguatkan ya hati masing-masing, mewujudkan kesedaran kepada kamu sama ada kamu benar-benar ingin memutuskan atau ingin membuka lembaran baru dengan orang ini. Tetapi daripada sudut pandang si dia pasti ya, ini merupakan salah satu daripada firasat yang cukup mencengkam hatinya. Kamu tidak mahu lagi bersatu dengan dirinya. Kamu benar-benar ingin memutuskan.
no longer welcome, kamu tidak akan memberikan dia peluang lain. Tetapi orang ini seperti, saya tidak tahu teman-teman ya, muka tebal ataupun tidak tahu malu, dia masih ingin mewujudkan ini dengan kamu. Tetapi saya menangkap ada energi yang tertunda-tunda. Pernikahan, pertemuan, ya, pertunangan yang tertunda-tunda. Yang akan dia laksanakan ke depannya nanti. Tetapi dari pihak kamu ya, kamu seperti sudah mati rasa dan memutuskan untuk tidak maju lagi ya. Ya, benar ya teman-teman, free yourself. Kamu benar-benar ingin membebaskan diri daripada koneksi hubungan ini yang cukup menyakitkan kamu. Kamu tidak mahu lagi terus-terusan terperangkap dengan penjara cintanya si dia. Kamu benar-benar ingin membebaskan diri, tidak mahu lagi orang ini memanfaatkan kebaikan kamu. Tetapi entah mengapa dari tadi ya, ini mungkin energi yang cukup toksik ya. Orang ini yang tidak tahu diri, yang terus-terusan ya ingin mengejar kamu. Kita lihatkan teman-teman ya, kata-kata apakah yang ingin dia sampaikan, kerana dari tadi saya menangkap seseorang yang akan menggunakan kata-kata untuk meyakinkan kamu lagi. Apakah ada kata-katanya di sini ya, yang pernah kamu dengarkan sebelum ini? Maka membuatkan kamu jelas, orang ini siapa sebenarnya. Kita cuba dengarkan ya. Mungkin melalui kata-kata ini, kamu sudah terbiasa dengan kata-kata yang dia ungkapkan, pernah ungkapkan kepada kamu. Maka ini memberikan kamu gambaran yang jelas, siapakah orang ini yang sedang mengalami firasat yang cukup mencengkam hatinya detik ini. There is only you in my mind, in my heart. Ini memberikan gambaran kepada saya ya, apa yang dia rasakan dan apa yang dia lakukan itu bercanggah. Orang ini cukup pelik sekali ya, yang dirasakan A, yang dilakukan B, seperti itu. Jikalau kamu orang yang dia cintai tetapi dia pergi bernikah dan melakukan sesuatu yang lain, mungkin pulang ke pangkuan orang masa lalunya, bertindak bercanggah dengan apa yang dia rasakan di hati. Kamu pasti tahu orang ini siapa ya? I'm so grateful that I met you. Are you sure you are real? Dia kadang-kala ya seperti kurang mempercayai ada kewujudan orang yang seperti kamu yang sebaik ini. Contohnya, banyak yang sudah kamu korbankan. Mungkin kamu belikan dia kenderaan, mungkin kamu belikan dia rumah, mungkin kamu belikan segala-galanya. Tetapi hujung-hujungnya, dia tidak memilih kamu. Dia tinggalkan kamu kesendirian, mematahkan hati kamu, pergi ke arah orang lain. Sama ada pasangan sahnya ataupun orang lain. Maka ini membuatkan dia benar-benar puzzle ya. Setelah segala kekecewaan yang dia berikan kepada kamu, seperti tidak percaya ada orang sebaik kamu yang wujud di muka bumi ini. Are you sure you are real? Setelah dia mengecewakan kamu sejauh ini, masih ada orang yang sebaik ini. Nah, ini yang memperlihatkan kartu ini dari tadi ya. I'm sorry, I am the worst. Dia mulai sedar, dia bukanlah orang yang terbaik untuk kamu sebenarnya. Dialah orang yang paling-paling ya mengecewakan kamu dalam hidup ini sehingga benar-benar meninggalkan kesan dan trauma di hati kamu. I love our deep conversation. They open up my mind. Dia sedar sebenarnya teman-teman, kamu juga orang yang benar-benar membuka mindanya. Kamu orang yang pintar sebenarnya. Walaupun kamu cukup baik, kamu berikan segala-galanya, you giving your all to this person. Tetapi kamu juga orang yang cukup baik, bijaksana dan pintar. Banyak yang dia pelajari daripada kamu ya. Dia mempelajari daripada perbualan di antara kalian ini ya. Ada teka-tekinya. Kamu banyak menghantar signal hinting ya. Hinting sini dan sana sehingga benar-benar membuka mindanya. Menyedarkan dia akan banyak perkara. Dan dia sering memutar-mutarkan kembali perbualan di antara kalian. I'm so proud of everything you do. Walaupun dia merasakan dia sudah cukup mengecewakan kamu, dia sangat bangga dengan apa yang kamu lakukan. Nah, di sini banyak sacrifice dari pihak kamu ya, banyak pengorbanan. Orang ini benar-benar mengecewakan kamu ya. Banyak yang kamu tabur, tetapi apa yang kamu tuai itu tidak bersesuaian dengan apa yang kamu inginkan. Since I met you, I have more energy to push forward my goals. Saya tidak tahu teman-teman, daripada kartu ini ya, mungkin uang-uang yang kamu berikan ya, dijadikan modal. Tetapi dia tidak memilih kamu. Dia dapat jadikan uang-uang, bantuan-bantuan kamu ini dijadikan modal untuk move forward. Maka dia sedar, dia memang orang yang paling tidak baik di dalam dunia ini untuk kamu ya. Dia benar-benar menggunakan kamu maksimum, semaksimal mungkin, kemudiannya meninggalkan kamu.
setelah segala sesuatu ini dia lakukan. Ini yang membuatkan dia mendapatkan firasat ya, yang benar-benar mencengkam hatinya. Kerana bukan saja kamu putuskan, dia tidak perjuangkan kamu, tetapi juga ada sumpah seranah dari pihak kamu di sini. Saya tidak tahu teman-teman, ini mungkin bukan akan resonate dengan semua orang ya, tetapi ada frustasi, kemarahan dari pihak kamu yang benar-benar sumpah seranah orang ini. Maka dia dapat merasakannya firasat yang cukup mencengkam ini. Apatah lagi jikalau beberapa di antara dia menggunakan uang bantuan kamu to move forward, dijadikan modal ya untuk berniaga, dijadikan seperti sebuah dukungan untuk maju ke depan, tetapi tanpa kamu. Ini yang saya rasakan ya dari pembacaan hari ini. Baik teman-teman, zodiak sudah saya bacakan tadi. Kita buka beberapa inisial ya untuk melihatkan sama ada inisial dia, ada inisial kamu. Siapakah orang ini yang sudah menggunakan kamu semaksimal mungkin? Teman-teman, first letter di sini ada huruf C Charlie, X X-ray, J Juliet, R Romeo, E Echo, G Golf, ada huruf A Alpha, V Victor, S Sierra, L5, H Hotel, F Foxtrot, B Bravo, O Oscar, dan dua lagi ya, dua yang terakhir, N Norway, dan terakhir sekali ada huruf K Kilo. Saya harap kelihatan. C X J R E G A V S L H F B O N K. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini yang memperlihatkan ya firasat yang didapatkan oleh seseorang ini sehingga mencengkam hatinya ke kamu. Nah, mungkin ada perasaan bersalah, penyesalan akan apa yang dia lakukan kepada kamu. Dia merasakan sepatutnya ya dia tidak membalas kebaikan kamu dengan cara ini. Maka firasat ini benar-benar mencengkam hatinya. Saya tidak tahu, saya menangkap dari tadi ya, orang ini akan mungkin ya tidak tahu malu dan akan try to push his way through dengan kamu, masih akan menghantui kamu. Berbijaksanalah teman-teman ya ketika berdealing dengan orang yang seperti ini. Ini mungkin juga ada sedikit energi mantan di sini ya, orang masa lalu kamu. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Apapun yang terjadi, saya tetap mendoakan yang terbaik untuk kalian. Tetap bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.